Хӕхты ахӕм композицийӕ райдыдта Цхинвалы паддзахадон драмон театры сценӕйыл адӕмон инструментты ансамбль «Айзӕлд-ы концерт». Музыкалон уацмысы автор у оркестры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕ. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр концерт ацыд стыр аншлагимӕ. Культурон мадзалмӕ ӕрбацыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Паддзахадон адӕмон инструментты оркестры концерт нысан ӕрцыд ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕйы юбилеймӕ. Мадзалы кадджын уазджыты хсӕн уыдысты культурӕйы министр Зӕгъойты Рада, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕстбарджын минӕвар Мурат Кулахметов, стӕй ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Концерты сӕрмагонд уазӕг уыд дунеон оперон дива Джиоты Вероникӕ. Джиоты Вероникӕ оркестр айзӕлдимӕ сыххӕст кодта цыппар музыкалон уацмысы ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ ныууагътой аивадуарзджыты зӕрдӕты. Праздник вам, мои дорогие! Радуйте нас дальше! Долгие годы! Я всегда с вами! Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта Уалыты Нинӕйӕн йӕ юбилейы цытӕн ӕмӕ банысан кодта йӕ зынгӕ хайбавӕрд национ культурӕйы райрӕзтмӕ. Не взонг зарӕггӕнджытӕй сӕ иу, куыд разарыд ездам бузныг дӕн, Ирыстоны кӕй райгуырдтӕн. Мах бузныг стӕм Ирыстоны кӕй райгуырдыстӕм ӕмӕ стыр бус стӕм, сымах хуызӕн коллектив нын кӕй ис, уымӕй. Дорогие друзья, наш коллектив был собран и начал первые шаги в 1996 году. В будущем году наш коллектив тоже будет отмечать юбилей. И за эти годы, 29 лет, Нина Валиева посвятила коллективу и является первой и единственной на сегодняшний день руководителем вот этого прекрасного коллектива. Хохӕм ӕвзонгӕй дыууын фарастаз дӕ сорды бунтӕй болӕвор кӕнай иумиаг коллективӕн уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ уӕ уарзгӕ дӕр хӕумӕн кӕнӕм, нымайгӕ дӕр уӕ хӕумӕн кӕнӕм, ӕмӕ уыл уӕхӕдӕгӕй куыд федтат, шин дӕр уыл хӕумӕн кӕнӕм. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Уалыты Нинӕ лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы кадджын ном. Присвоить почетное звание Народный артист Республики Южная Осетия Валиевой Нино Отаровне, художественному руководителю и дирижеру Государственного хора и оркестра народных инструментов «Айзел». Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уалыты Нинӕйӕн йӕ бирӕазон ӕнувыд куысты тыххӕй. Ничего более почетного для артиста, чем отмечать свой юбилей на сцене. В кругу стольких почитателей своего творчества, своего таланта. Нина для нас человек особенный. Это человек, который всю свою жизнь посвятил бескорыстному служению национальной культуре. Нина именно из той категории людей, благодаря которым выжила, выстояла в самые сложные, в самые тяжелые годы наша национальная культура. И сложные годы без времени. И в военное время, и послевоенное время. Зӕгъойты Рада бахахх кодта, зӕгъгӕ, Уалыты Нинӕ у уыцы адӕймӕгтӕй сӕ иу, кӕцытӕ кӕддӕриддӕр размӕ кӕнынц ӕмӕ парахат кӕнынц национ культурӕ. Нина одна из тех людей, которые всегда рядом, которые и поддерживают, и продвигают нашу национальную культуру. Спасибо. Когда рядом есть такие люди, наверное, всегда хочется идти на пролом, открывать любые двери, искать возможности. И спасибо, Алан Эдуардович, что в 90% наших обращений мы всегда находим положительный отклик. Уалыты Нинӕ ӕмӕ Джиоты Вероникӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты культурӕйы министрады бузныджы фыстӕджытӕ. Уалыты Нинӕйӕн ма арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты культурӕйы министрады дӕлбаруӕвӕг ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Нина бирӕ азты нӕнизӕй уӕнгрогӕй сӕ лӕггад кӕнай Ирыстоны адӕмӕн, хӕусамондӕн Хуыцау зӕгъӕд. Дӕ диссаджы коллективимӕ бузныг уын, стыр бузныг. Ахӕм адӕм стӕмтӕ ис, министр сӕ загъта, бирӕ нал дзурджынӕн дӕ гуырӕн боны хорзӕхтӕ уӕд. Музыка нӕм ис, адӕмон музыка, уымӕ арӕхдӕр куы хъусӕм, уӕд фылдӕр иронзинад исчестӕм. Мӕ Нинӕн мӕ фӕднӕзӕхӕн бузныг, фылдӕр ӕм кӕй хъусӕм, мӕ луййау цӕсты кӕй кусӕ, уый тыххӕй. Хистӕртӕй фылдӕр нӕ фӕзурджыстӕм, фӕлӕ нӕ зӕрдӕтӕ абон байрухс сты, мӕ фылдӕр нын цас рухс кӕнат, уыцы хорз арфӕ зӕгъӕм. Я очень надеюсь, что лет через 25 кульминацию в кульминации мы еще услышим, потому что сегодня, сегодня этот коллектив заставил прочувствовать каждую клеточку и все эмоции, которые может испытывать человек от слез до радости, я испытала сегодня все. Я сегодня горжусь не, потому, что, не только потому, что Нина вот этот рубеж переступил, не будем называть, она еще совсем как бы молодая, но я горжусь тем, что вот этот коллектив, процентов 97 выпускники Цхинвальского музыкального училища имени Феликса Шалыча Алборова. Айзӕлды программӕйы ӕвдыст ӕрцыдысты классикон ӕмӕ нырыккон композиторты поэзи ӕмӕ музыкӕмӕ гӕсгӕ фыст музыкалон ӕмӕ вокалон уацмыстӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты зындгонд кинонывты саундтректӕ дӕр. Иудзырдӕй мадзал сси ӕнӕферохгӕнгӕ ирд цау республикӕйы культурон царды. Четкъоты Регина, Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон».